Алатай йисан гатфариз республикадин телевидениедай КцӀар райондин Мучугъри хуьре гузвай са кӀвал къалурнай. ЦӀай туьхуьрун патал хуьруьнбур вири кӀвачел къарагънавай. Абуру вацӀай кӀвале кьван жерге туькӀуьрна, ведрейривди яд ялзавай. ЦӀай туьхуьриз хьаначтӀани, элдин садвили и эпизод акурбур вири гьейранарнай. Кайи кӀвалин иесийриз, хуьруьн муаллимар тир Эседуллагьазни Фиренгизаз цӀийи кьилелай кӀвал эцигун кьетӀ авуна мучугъвийри. Жемятди са шумудра мелер авуна. Гатфариз кӀвалин къавуз накьв гудайла, лап чӀехи мел кьиле тухвана. Югъ ахъа хьана, Эседуллагьан къавал зуьрнечийри экуьнин ярар ягъай кумазни гъилепер, каца, лум ва маса зерятар кьунвай ксар къвезвай. Абурун гуьгъуьна аваз иниз тӀаратӀар гвай дишегьлияр къвез гатӀунна. Мубарак хьурай. Хцин свас хьана, хтулар, штулар къведай дарматар. Им халисан зегьметдин сувар тир. Гьарада вичелай алакьдай кӀвалах ийизвай. Мелер авун лезгийрин дегь чӀаварин адет я. Халкь агудда, инсанрик руьгь кутада мелери. КӀвалер эцигдайла, цанар цадайла, багълар кутадайла, мехъерар ийидайла сад садаз куьмек гуда лезгийри. Несини вири багъда экӀянавай чӀехи суфрадихъ ацукьна. Куь кӀвалариз зун гьамиша шад межлисриз атурай. Куь кӀвалара гьамиша шад межлисар хьурай, чан стха. Амин. Куь гъилер, кӀвачер сагъ хьуй. Квез пашман югъ къалур тавурай. Амин, я Аллагь. Сагъ хьуй. Лагь лугьудай лугьуз машин вун чи хуьруьн юкъвал хьана. Якай хьана тахьай гада, кӀвалар хьайитӀани мукьвал хьана. Чин чиналлай къакъай кӀвалер арада ава мензил вуч. Ваз са садаз кӀан хьайила, дидед тагун зелил вуч. Рушан диде хьи раг ала, чан са шурад афар ийиз. Руш эвичӀни варар ава, гадад галаз гафар. Шагьдагъдин патав гвай и хуьряй рушила хъфизвай чун. Чи япара дишегьлийрин баядрин ванер амай.